Segera kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Selamat mengikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Mithalun akhar li'iradil khalqi bid dunya wa dha'fi imanihim. Qala al-Hasan, balaghani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li ashabihi, innama mathali wa mithlukum wa mathalud dunya kamathali qaumin salaku mafazatan ghabra, hatta idza lam yadru ma salaku minha aktharu aw ma baqiya, anfaduz zada wa khasiruz zuhra wa baqau baina zahranil mafazah, wa la zad wa la hamulah, fa aiqanu bil halkah. Fa bainama hum kadzalik, idz kharaja alaihim rajulun fi hillatin taqturu ra'sahu. Faqalu, "Hadza qaribu ahdin biraifin, wa ma ja'akum hadza illa min qarib." Umpama nyang laén bagi tertipu makhluk deungon dunia dan laéh iman mereka itu. Nyoe geuumpamakan dunia, rot sisi kiban makhluk nyoe tertipu ngon dunia dan laéh iman, hana berfungsi iman. Lheueh nyan tertipu ngon dunia. Jadi, nyoe peugah umpama jih. Qala Al-Hasan rahimallahu, kheun lé Saidina Hasan rahimahullah, balaghani, telah sampai akan aku, bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata bagi para sahabatnya, "Innama mithli wa mithlukum wa mithlud dunya kamithli qaumin salaku mafazata ghabra." Neupeugah lé Hasan, telah sampai akan aku bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata bagi para sahabatnya, "Hanya saja umpamaku dan umpamamu dan umpama dunia seperti umpama kaum yang berjalan mereka itu akan padang luas yang berdebu, sehingga apabila tidak tahu mereka itu barang yang menjalani mereka itu daripadanya lebih banyak atau barang yang kekal. Anfaduz zada, kosonglah mereka itu akan perbekalan. Wa khasiruz zahra, hilanglah akan tanggongan rhueng. Wa baqau baina zahrainil mafazah, dan kekal mereka itu di antara dua boh hamparan mafazah. Wa la zad, padahal tidak ada bekal, wa la hamulah, dan tidak ada tanggungan. Fa aiqanu bil halakah, maka yakin mereka itu dengan binasa." Nyoe neuumpama lé Nabi, geutanyoe umat, maksud jih manusia, ngon donya. Geuumpamakan nyoe lagée saboh kaum teungoh menjalani saboh padang nyang luwah. Jadi, teungoh jak untuk lewati padang nyang cukup luwah, nyang mabée peugah, hana subur, berdebu. Jadi, hana tumbuh-tumbuhan, hana sapeue pih. Gersang. Teungoh jak lewati padang nyang cukup luwah dan gersang. Sehingga trok bak saat hana muphom lé peue atra nyang ka dilewati leubeh jiôh atau nyang ukeue leubeh jiôh. Jadi nyoe hana meu'oh lé, tupat teuh ka posisi. Peue nyoe karab trok, peue mantong panyang ukeue, atau ka panyang u likot, tu'én ukeue. Jadi beutôi-beutôi ka gadôh ukoran. Óh lheueh nyan, peubeukalan tan, sehingga paih bak teungoh-teungoh padang nyan ka teugleng inan, hana lé beukal, hana lé tanggongan sapeue, sehingga ka yakin cit nyoe ka binasa. Lagée nyan kondisi, hana lé harapan udeb. Bak teungoh padang hana lé ék lewati. Takheun Padang kan Padang beuet-beuet. Nyoe tajak idéh Arab, takheun Padang, sang-sang ujong langét nyoe, ujong langét jéh jude. Heh? Peulom jameun, geusang hana sapeue. Beukal tan sapeue hana. Sehingga ka yakin ngon binasa. Meunan lah kondisi. Fabainama hum kadzalik, id kharaja alaihim rajulun fi hillatin taqturu ra'sahu. Maka sedang-sedang mereka itu seperti demikian, tiba-tiba keluar di atas mereka itu oleh seorang laki-laki pada satu tempat yang basahlah kepalanya. Faqalu, maka berkata mereka itu, "Hadza qaribu ahdin biraifin." Ini hampir masa dengan tempat yang subur. "Wa ma ja'akum hadza," dan tidak datang akan kamu oleh ini, "illa min qaribin," kecuali daripada yang dekat. Teungoh putôh asa, preh-preh maté hinan mandum. Tiba-tiba meutrok di sidroe ureuëng nyang mantong seugar geuh. Hana meurihek geuh nyan. Sijih deuh bak peunampilan pakaian geuh nyan, ôk geuh nyan, heh? Mantong seugar, hana meukeureupeue ôk geuh. Ka trok ureuëng nyan, teungoh lam kondisi preh-preh maté hana beukal. Maka kheun ureuëng nyan, "Nyoe pasti ureuëng nyang ban beurangkat dari teumpat nyang subur." Kon peurjalanan jiôh geuh nyan. Nyoe toe teumpat geuh nyan. Tijih, meunyoe lagée nyan geuh nyan deuh peunampilan hana deuh hék, teuntée geuh nyan nyoe kon dari padang, nyoe geuh nyan dari teumpat nyang subur. Nibak gampông teumpat na dumpeue, na tanaman, na dumpeue lah nyang udeb tanaman. Teuntée hana jiôh, meunyoe lagée nyan deuh kondisi geuh nyan mantong deuh seugar. Nyan dari teutrok ureuëng. Falamma intaha ilaihim, maka manakala sampai ia lelaki kepada mereka itu, qala, berkata ia lelaki, "Ya haula, hai mereka itu." Faqalu, "Ya hadza," maka berkata mereka itu, "Wahai ini." Ban trok ureuëng agam nyan keunan bak teumpat nyan, geukheun, "Hai ureuëng ramé," jaweueb, "Pat kamoe, hai ureuëng nyang meuhôi?" Faqal, maka berkata ia lelaki, "Alama antum, di atas apa kamu?" Hai kiban kondisi droeneuh, nyang geutanyong lé ureuëng nyang trok nyan. Peue haba teuh? Faqalu, "Ala ma tara," maka berkata mereka itu, "Di atas barang yang kau lihat." Hai peue neutanyong teuma keu lagée neukalon nyoe, ka deuk hana sapeue na, ka hana meuho saho. Faqal, maka berkata mereka itu, "Ara'aitum in hadaitukum ila ma'in ruwa'in wa riyadin khadrin ma ta'malun?" Maka berkata lelaki, "Adakah engkau lihat jika aku tunjukkan akan kamu kepada ie yang memuaskan, yaitu puléh grah, wa riyadin khadrin, dan kebun-kebun yang hijau, ma ta'malun, apa engkau beramal?" Mereka itu. Lam teungoh deuk meunan hana sapeue na, tanyong, "Boh ka, nyoe lôn tanyong bak ureuëng droeneuh mandum. Meunyoe droeneuh lôn arahkan, lôn peugah na teumpat ie nyang droeneuh grah nyan puléh grah. Hai bunoe ka keuneuk maté grah, deuk. Óh lheueh nyan na keubon-keubon nyang hijau jeuet neupajoh makanan. Kira-kira meunyoe lôn peuleumah nyan bak droeneuh, kiban sikap droeneuh? Peue neupeulaku watée meunan? Peue neupeubuet meunyoe lôn peuleumah bak droeneuh jalan keuluar, yaitu lôn bi ie, na ie nyang memuaskan, na keubon nyang hijau?" Qalu, "La nu'sika syai'an." Berkata mereka itu, "Tidak kami maksiat akan kamu akan sesuatu." Meunyoe bi neupeuleumah, nyai kamoe peue nyang droeneuh peugah, insya Allah mupeubuet mandum. Qala, "Uhudukum wa mawathiqukum billah." Berkata lelaki, "Segala janjimu wa mawathiq, janji kamu dengan Allah." Nyoe peugét janji, nyoe janji ngon Allah. Ha, di depan Allah meujanji. Teungoh lagée nyan meujanji. "Fa'tuhu uhudahum," maka memberi mereka itu akannya lelaki akan segala janji mereka itu, "wa mawathiqahum," segala janji-janji mereka itu. "Billah," dengan Allah, "la ya'sunahu syai'an." Tidak maksiat mereka itu akannya lelaki akan sesuatu. Ya, meujanjilah di depan Allah, nyoe nyang pasti singoh ikot hana maksiat-maksiat. Peue nyang peureulée teutap siap lôn buet. Teungoh meularat. Biasa tanyoe teungoh meularat kan siap janji lumpoe, meurangkaba. Janji han maksiet. Qal, berkata lelaki, fa auradahum ma'a ruwa, maka mendatangi ia lelaki akan mereka itu akan air yang memuaskan dahaga, wa riyadan khadran, dan kebun-kebun yang hijau. Famakatha fihi ma sya Allah, maka tetaplah pada mereka itu barang yang berkehendaklah oleh Allah. Kemudian berkata lelaki, "Ya haula, wahai mereka itu." Qalu, "Ya hadza," berkata mereka itu, "Wahai ini." Qala ar-rahil, berkata ia, "Ar-rahil, berangkat." Qalu, "Ila aina?" Berkata mereka itu, "Ke mana?" Ha, jadi ka geupeutunyok. Peutunyok bak teumpat, bak keubon na ié seugar dumpeue. Kan ka jieb-jieb ié inan. Ka pajoh-pajoh makanan di sinan. Hei dasar dari hana meupat sapat. Ka meurumpok ié, meurumpok makanan macam-macam inan. Teungoh menikmati. Bunoe ka lheueh janji. Nyoe hana maksiet. Kiban lôn peugah, teutap di depan Allah meujanji, hana maksiet keu ureuëng agam bunoe nyang peutunyok. Óh lheueh nyan, teungoh duek-duek jieb-jieb ié, joh makanan inan, bak teumpat nyang na makanan. Ha, geumeuhôi teuk peugah, "Hai mandum-mandum, nyoe pat kamoe. Ka jeuet beurangkat." Teungoh ka jeuet beurangkat, qalu ila aina, berkata mereka itu, "Ke mana? Maho dah beurangkat?" Qala ila ma'in laisa kama'ikum, kepada air yang tiada seperti air kamu. Nyoe tamita ié nyang leubeh gét lom, keu lagée ié nyoe. Ha, bunoe cit dari hana sapeue na, ka na ié, ka na makanan. Nyoe hinoe beudôh beurangkat u teumpat nyang ié jih keu lagée ié nyoe. Wa ila riyadin laisat kariyadikum, dan kepada kebun yang tiada ia seperti kebun kamu. Nyoe na kebun keu lagée kebun nyang nyoe. Nyang pajoh-pajoh lagée nyoe. Faqala aktsaruhum, maka berkata sebagian besar mereka itu, "Wallah, demi Allah, ma wajadna hadza hatta zananna, barang kami dapati akan ini, sehingga kami sangka bahwa tiada kami dapati akannya ini. Wa ma nasna'u bi 'aisyin khairun min hadza, dan apa kami perbuat dengan kehidupan yang lebih baik daripada ini?" Watée pakat beurangkat, peugah, "Hai, ha, nyang umum jih ureuëng, peue jaweueb watée pakat, ka jeuet bék laloe inan lam keubon nyan, nyan nyoe tajak bak teumpat leubeh gét lom, keubon leubeh gét lom." Peue jaweueb keubanyakan jaweueb, "Hai, meunyoe meukara teuh, meunyoe na, ku mangat nyoe, meunyoe na awai teuh hana tareumpok lé lagée nyoe. Nyoe ka tareumpok, peue tamita leubeh gét lom. Ka seb ngon nyoe." Ha, meurasa ka cukup puas ngon ata nyan. Ingat jameun meunoe, nyoe ata nyoe sihana mubayang meureumpok. Arti jih, nyoe di luar gambaran geureumpok keuseunangan nyang ka na nyan. Masa jak pakat nyang leubeh rayeuk lom? Peue taneuk nyang leubeh hebat lom? Ngon nyoe ka puas. Keubanyakan lagée nyan jawabeue. Wa qalat ta'ifatun, dan berkatalah oleh saboh peuté, wa hum aqalluhum, dan mereka itu, itu yang paling sedikit mereka itu. Ha, sebahagian kecil, minoritas. Nyang mayoritas meudeh jaweueb. Peue tamita laén ka, ka mada ngon nyoe, Pak. Peue pakat ho lah, ho laén. Cuman na nyang minoritas hana ramé. Alam ta'tu hadzal rajul uhudakum wa matsaqakum billah alla ta'suhu syai'an? Wa qad sadaqakum fi awwali hadithihi, fa wallahi la yusaddiqannakum fi akhirih. Ya, jadi nyang sebahagian kecil geukheun, "Hai, adakah tidak engkau memberi akan ini laki akan segala janji kamu dan segala mawasik kamu dengan Allah, bahwa tidak engkau maksiat dan mereka itu akannya akan sesuatu? Dan sungguh membenar ia akan kamu pada awal pembicaraannya. Maka demi Allah, supaya bahwa membenar akan kamu pada akhirnya." Jameun ureuëng jih ka lheueh geujanji. Ha, keu lheueh sebahagian kecil janji, tanyoe han bari maksiat. Dari hideh phon hana sapeue na, kan ka geupeutunyok, tapi janji bék maksiat mak, bék maksiat-maksiat ngon ureuëng nyang peuleumah keubon bunoe. Ma janji jameun, ikuti. Ya, gobnyan ka geupatéh geutanyoe jameun, ka tameujanji ka geupatéh, sehingga ka geupeutunyok kubon-kubon. Meunyoe awai ka geupeupatéh geutanyoe, inoe meunan cit beumantong geupatéh geutanyoe, bék hana lé geupeucaya teuh lé. Jameun ka geupeucaya. Meunyoe inoe tabalek ka hana geupeucaya lé. Bék balek lé, beulagée jameun beupeucaya. Faraha fi manittaba'ahu wa takhallafa baqiyatuhum. Maka berjalanlah pada siman yang mengikuti akannya. Wa takhallafa baqiyatuhum, dan meninggalkan ketinggalan mereka itu. Fabadarahum aduwwun, maka cepat-cepat akan mereka itu oleh musuh. Fa asbahu baina asirin wa qatilin, maka jadi mereka itu di antara tawanan dan terbunuh. Nyan geupeugah perbandingan contoh. Nah, nyang bunoe ka lheueh janji nyoe hana meuneutap isinoe. Kiban nyang peurintah, peurintah beurangkat, beurangkat. Jadi teungoh seunang-seunang jieb ié ka na teumpat ié keubon, keu nyoe ka jeuet tabeurangkat, bék tameulaloe inoe. Tabeujuang utrok bak teumpat nyang laén nyang leubeh gét ié jih, nyang leubeh gét keubon jih. Ha, respon dudoe berbeda-beda. Seubahagian meunoe, hai, meunyoe meukarat, jameun sinan hana meutameujalak di meunoe teunang. Peue tapike laén, ka jeuet ngon atra ka na nyoe. Nyan seubahagian nyang ramé, mayoritas lagée nyan. Man seubahagian meunoe, tanyoe geujanji awai, janji peue, seumeuteh kan. Meunyoe pih ata gobnyan peutunyok, seumeuteh, beurangkat. Bék lagée kling capi, ya. Teungoh lam laôt, beuragaban jeuet kaôi. Boh keubeue pih jeuet. 10 boh pih jeuet keubeue. Watée ka trok darat ka laén ceurita. Nyang kaôi kling capi. Teungoh meularat beda komitmen, watée ka gadôh meularat laén. Tapi nyoe meunanlah manusia. Cuma seubahagian kecil teutap seumeuteh taat, beurangkat. Nyang seubahagian teuk hana beurangkat, seubahagian nyang ramé hana beurangkat. Nyang hana beurangkat kiban keujadian, trok musoh didrop dari peumaté. Seubahagian jeuet keu tawanan, jeuet keu budak keu lamiet, seubahagian teuk teubunoh. Nyoe geuibaratkan peue? Meunanlah kondisi udeb lam donya. Tanyoe dari hantom tarasa sapeue, lahé tanpa memiliki apa-apa trok keunoe dunia. Tiba-tiba dalam tajalani kehidupan dunia, tareumpok keuseunangan-keuseunangan dunia, deuh takalon nikmat-nikmat dunia, deuh takalon keuseunangan-keuseunangan dunia. Padahai jameun ka lheueh janji, taat, hana maksiat. Dunia nyoe untuk beuramal akhirat. Nyang janji, ha, meunyoe trok utosan Allah, harus taat. Cuman di saat trok lam dunia nyoe tiba-tiba berhadapan dengan kesenangan-kesenangan dunia. Deuh pakiban nikmat dunia. Boh nikmat nyan nyang tateupeue hana tarasa atau tarasa. Pokok jih ka meuoh lah keuseunangan dunia. Watée deuh keuseunangan-keuseunangan dunia, sehingga teubelenggu teuk, han mampu lé bergerak menuju akhirat. Hai keubah keuseunangan dunia. Janji jameun tuwoe untuk taat. Nyoe nyang hai keubah keuseunangan dunia beurangkat u akhirat. Maka tenggelam ngon dunia. Laloe inoe ngon dunia. Ujong jih peue? Troklah keumatian. Teutrok keumatian peue teujadi? Tamong lam peunjara kuburan, yaitu jih teumpat azeueb, eh? Dan lagée bunoe ju ceurita jih, ibarat jih ureuëng nyang ipeulamiet atau teubunoh. Ujong buh binasa. Pakon binasa? Hana mampu meuleupaskan diri dari beulenggu dunia. Jadi keuneulheueh buet nyang peuingat bunoe, Nabi geuumpamakan nyang keu ureuëng agam bunoe keu droe geuh Nabi. Keuseunangan-keuseunangan donya nyoe adalah geuibaratkan kolam ié dan keubon-keubon. Dudoe karena hana taat kepada peurintah Rasul, peue nyang neusampaikan lé Rasul dari Allah, hana taat. Peue nyang neupeurintahkan lé Rasul, geujadikan dunia untuk menuju akhirat. Keubah donya nyoe menuju akhirat. Arti jih beuramal lam donya nyoe. menjalani perjalanan rohani untuk menuju keampunan dan rahmat Allah. Tetapi hana laloe ngon donya. Sehingga peue? Lam kehidupan dunia, ureuëng hana menjalani kubah donya. Arti jih gobnyan hana geucari keampunan Allah, hana geucari rahmat Allah, nyang geucari adalah kesenangan dunia. Di saat tanyoe tacari kesenangan-kesenangan dunia, nyan berarti tanyoe hana takubah dunia. Pajan barô kheun tanyoe takubah dunia beurangkat u akhirat, u teumpat nyang leubeh baik, u syurga? Di saat takubah kesenangan dunia. Kiban barô kheun takubah? Selalu mengejar pahala, selalu mengejar keampunan dari Allah, selalu mengejar rahmat Allah. Nyan barô kubah donya. Meunalah ureuëng nyang tem beurangkat bunoe seulamat. Han korban dudoe diperbudak oleh dunia dan dibunuh oleh dunia. Nyang seumatéh ka jideh peugah lam Quran, "Wala maghfiratum wa rahmatum minallah khairum mimma yajma'un." Sungguh keampunan dan rahmat dari Allah lebih baik dari peue nyang dikumpulkan lé ureuëng musyrik. Leubeh gét. Nyoe tanyoe inoe meuseujih. Meunyoe geutanyoe tameukat, ureuëng nyang meukat ureuëng meuiman untuk jak u akhirat, beda ngon ureuëng meukat nyang jak keu donya, ke? Ya? Nyang teubeulenggu ngon donya. Meunyoe ureuëng teubeulenggu donya, takut rugi menghilangkan rasa takut dosa. Meunyoe ureuëng peureulée akhirat, takut berdosa menghilangkan rasa takut rugi. Arti jih meunoe, leubeh yö keu dosa ngon rugoe, leubeh galak keu pahala ngon laba. Meunyoe geutanyoe teubeulenggu ngon donya, oh, keu nuraka dudoe tapike. Nyang peunteng keu laba ilée nyoe. Ha? Oh, hana pahala dudoe tapike, nyang susah teuh hana laba. Meudosa lah dudoe tapike, nyang yö bèk rugoe. Nyan tanda peue? Han ék kubah dunia, tidak sanggup meninggalkan dunia. Sehingga hancur dudoe. Gadôh akhirat nyoe. Susah donya han tatheun. Tatem theun susah akhirat. Seunang akhirat jeuet hana. Asai na seunang donya. Nyan ka salah udeb. Nyan ka teubeulenggu ngon donya. Nyoe ka ureuëng preh. Hana geutem beurangkat, trok musoh, trok rimueng, trok binatang buas. Ujong jih binasa. Pakon? Hana beurangkat. Hana meungungsi ke, teumpat nyang beubahaya. Meungungsi ho, meungungsi u akhirat. Kubah donya, meungungsi diri u akhirat, maksud jih u syurga. Nyang keuh meunan le manusia. Le manusia watée trok bak donya teubeulenggu ngon donya. Ban deuh péng teubeulenggu ngon péng, deuh keuseunangan donya teubeulenggu keuseunangan donya. Habéh tuwoe-tuwoe akhirat mandum. Eh? Sehingga peue? Hana pernah meujan siap maté. Makin treb makin hana siap maté. Nyoe awai siap bacut. Nyoe makin ukeue, nyoe makin brat ju-aju hana siap. Nyoe awai niet tinggai seumayang, nyoe ka meutamah le, nyoe beureukat. Awai niet dosa, makin uroe makin le dosa, meutamah hana jeuet aju-aju. Jadi, nyoe harus tanyong barô. Siap maté nyoe. Meunyoe beutôi-beutôi siap, siap keu nekat meuseujih, siap. Nekat nyang keu siap, mana siap sép dumpeue. Aman dumpeue. Nyan alhamdulillah, seulamat. Tapi na siap maté nyoe. Kira ku nyoe bèk maté nyoe. Nyoe tadi jeuet. Ya an. Naudzubillah, hati-hati. Cepat-cepat bangkit. Berbahaya. Harus bangkit cepat-cepat untuk selamatkan diri. Jeuet bèk taulur-ulur waktu. Ureuëng nyang binasa mandum-mandum karena mengulur waktu. Soe-soe nyang binasa kon karena hana niat baik, keu hana reuncana baik, mandum gagal karena mengulur waktu. Mandum hawa, insya Allah, nyoe si geu ukeue insya Allah, nyoe dang-dang ilée, lheueh-lheueh nyoe, lheueh-lheueh nyoe, ramé meunan, sampai meupucap tan dudoe. Hana sapeue pih dudoe. Bèk tapike ureuëng gagal nyan hana reuncana baik. Bukan. Banyak orang gagal. Pakon gagal? Karena mengulur-ngulur waktu sagai. Lheueh-lheueh nyoe, bacut-bacut. Nyan seubeuna jih keu nyan alasan syaitan, bahasa manipulasi untuk mempertahankan kesalahan dengan bahasa yang bagus. Meuteu'oh geuh hai nyoe ka, insya Allah bacut-bacut ka tamuni. Lheueh-lheueh nyoe insya Allah. Ureueng nyang sukses hana ya. Asai teuh nyang jeuet peubuet, peubuet ju jih. Ke depan tidak lebih baik dari hari ini. Peubuet ju. Hana tapreh. Pajan ureueng baru sukses, arti jih siap untuk mati, di saat berbuat baik adalah kesenangan, bahagia. Di saat beramal, asai peubuet kebaikan, bahagia. Saat-saat yang paling bahagia adalah saat-saat sedang beramal, berbuat baik. Nyoe keuh ni tanyoe. Nyang paleng seunang keuh boh watée. Ya. Paleng brat seunang lom nyoe meuna meudosa. Nyang keuh hina iduek keuseunangan. Meunyoe boh-boh hana that seunang, meunyoe na dosa brat lom seunang. Ya. Nyan insya Allah, insya Allah nyan meusaboh nyoe rhom maté teuma naudzubillah geude. Kok bahaya, jangan mati dulu. Teureureumpok bak peubuet kebaikan brat. Hah? Hai ju nyoe thai nyang baik. Nyan jangan mati dulu. Pat tatu'oh siap maté? Na tanyoe benci kepada yang tidak baik, na cinta kepada kebaikan. Cinta dalam arti betul-betul cinta ikhlas. Cinta kepada kebaikan karena Allah. Nyan jeuet teugo. Meunyoe mantong brat, nyan tanyoe gohlom. Gohlom memiliki kalbun salim, hati yang sehat, jiwa yang sehat gohlom. Maka harus berjuang peuubat droe. Ngon peue tapeuubat, tamujahadah. Nabi peugah peue kheun? Termasuk qurrata ain Nabi adalah di saat sembahyang, seunang kesenangan Nabi. Saat-saat yang paling bahagia, saat watée sembahyang, saat dekat dengan Allah. Simeuna jih meurumpok halawah ibadah. Dan halawah ibadah nyan, talazat ibadah nyan bagi ureuëng nyang ka meurumpok tingkat nyan. Nyan hana lazat nyan jirasa lé ureuëng nyang hana rasa. Tanyoe seunang tapajoh makanan mangat, seunang deungon sesuatu yang menyenangkan, na kesenangan. Tetapi gohlom tacapai tingkat kesenangan nyang lagée geurasakan kesenangan ureuëng meurumpok halawah munajah ngon Allah. Sehingga gobnyan terganggu ngon peue laén. Terganggu karena kerinduan kepada Allah. Saban lagée Nabi, jih Nabi sika lewat that. Sehingga karena ingat that keu Allah, brat that cinta keu Allah, payah yue peulalée droe bak Aisyah, "Aisyah, peugah-peugah haba ngon lôn." Dia rindu that keu Allah, ingin cepat-cepat bertemu Allah, kembali kepada Allah. Brat that rindu. Terbakar jiwa dan hati. Maka peugah, "Aisyah, kallimini, berbicara denganku." Tu peugadôh nyan, ikheun. Meunan cit lezat ureuëng nyan. Main mandum-mandum mujahadah. Nyan saboh tanda. Tanda nyang hana siap lom, nyang keumudeh, nyang geujala. Hah? Jadi, ureuëng na ureuëng cinta mati, kon karena benci kepada kadar Allah gobnyan teungoh geupeuudeb. Cinta gobnyan keu mati karena dasar cinta untuk kembali kepada Allah, rindu kepada Allah. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Lima Jumat. Terima kasih Anda telah mengikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Sampai jumpa pada episode berikutnya.